Bapa kam, Bapa, pasu-pasu ia kai-kai si berucap ras kundul naruhna bas Kam nari bage jadi bukti si terjeng i pagi si enda Bapa, min banci kami min bas liturgi tahun enda i bas dalan bukti kerina kami. Selamat malam man banta kerina, mejuah-juah. Mari dage sibenaken kebaktinta i bas kebaktin penutup tahun enda, alu ras kita muji Dibata. Kata penaruh i bas kebaktin enda. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, bage pe man bandu turang senina kami si sekali enda denga kam bengket ku kebaktin enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun. Wari si pepudin i bas tahun enda. Sope kita mengket i tahun si mbaru, i bas kebaktin enda ibabai kita nulihi ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage situasi enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata, si jadi pengataken bujur i bas kebaktin enda. Mari radu ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah banta kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me ateta erkiteken sialoken me pasu-pasu idur Dibatanta nari, erkiteken idahna ketutusenta ersembah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage lit si telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. 1 Korinti 13 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ibabai song leaderta. Perpulungen kundul kam. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa silakoken secara responsoria. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras nggejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah dem alu erbage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbal-mbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerina enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina, e maka ersuraklah alu ukur meriah. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende ibabai song leaderta. Dibata kegeluhen manusia. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Tuhan, sebab mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man seisi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhndu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami ras malem ate kami i bas erlebuh man bandu. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Perpulungen ipindo gelah kita tedis. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendinta tenang, sebab Ia me keselamatenta. Ketenangen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka mari ras kita rende ibabai song leaderta. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur 119 ayat 89 seh 96. Masmur 119 ayat 89 seh 96, bagenda nina Kata Dibata. tek nandangi undang-undang Tuhan. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenndu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda lit erkiteken perentahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap ulu kemalemen ateku. Adi lang, enggo me aku mate perbahan kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perentahNdu, sebab arah perentahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken ndalanken perentahNdu. Kalak jahat nggempani aku, lako munuh aku, tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perentah-perentahNdu serta kap. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Toto kita. O Bapa, i bas penghujung tahun 2020 enda, ate kami merenungken mulihi kerna kegeluhen kami si enggo bentasi kami raduken ras Kam. E maka Tuhan, KataNdu me menjadi perenungen man kami bas akhir tahun enda. Janah Tuhan dage si ngajari kami arah kebenaren KataNdu. Segelah alu bage Bapa, banci kari KataNdu enda nerangi kegeluhen kami, seh maka enda jadi perenungen akhir i bas tahun 2020 enda. I bas gelar Yesus kami enggo ngasup megiken KataNdu, janah Kesah Dibata si ngajari kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan khotbah man banta i bas akhir tahun enda, e me kap tertulis i bas kitab 1 Petrus, pasal 1 ayat 22 seh keri ayat 25, bagenda nina Kata Dibata. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Kekelengen ni Tuhan, seh kam enda paksana akhir tahun 2020 si menjadi perenungen man banta arah Kata Dibata bas wari enda ibuat sada tema, nggeluh dingen tetap rasa lalap. Kekelengen ni Tuhan, lit sada pengajaren filsafat ngatakenca, manusia itu hanyalah materi. Dan ketika manusia itu mati, maka hilanglah semua. E maka materi enda me si erbahansa makana perilaku kegeluhen kita itu karena dorongan nafsu arah daging kulata enda. Alu kata si deban, filsafat enda ngatakenca makana mati badan enda, materi enda, maka mate seluruhna. Lanai lit kai pe je. Tapi justru Tuhan nepa kita la hanya materi. Adi ingetndu peristiwa penciptaan si menjadi iman kita, maka Tuhan menghembuskan napas arah debu tanah ndai. Napas ndai me, e me roh. E maka ibaratna daging kula enda diban kami ilustrasina, manusia itu seperti barang elektronik. Perukuren ntah pe roh ndai e me mesinna. Mesinna e la teridah. Bagi HP enda, mesinna e la teridah bas. La teridah alu kasat mata. Tetapi mesin enda me si erbahansa makana enda banci berfungsi. Casing enda, enda me igelari hardware. Mesinna ndai igelari software. Jadi adi software enda ceda, casing enda memang lanai lit gunana. Tapi software enda pe hebat, tapi di casingna la lit, maka enda pe labo ka banci. E maka situhuna Dibata luar biasa nciptaken manusia. Dia dimiliki oleh beberapa unsur, tubuh, jiwa, dan roh. E maka, nggeluh dingen tetap rasa lalap nina Tuhan e, enda ngatakensa makana begitu Allah menciptakan manusia, diciptakan tubuh, jiwa, dan roh, maka mate pe totalitas ka, tapi dihidupkan kembali juga dalam bentuk totalitas. E kap maka bas pengakun kinitekenta ikataken kebangkitan daging dan hidup yang kekal. Kita mengamini semua e. E maka, i bas konteks 1 Petrus enda ikataken makana salah sada i jenda pengajaren ngatakensa makana software enda, enda harus kita perbaiki terus menerus. Ibaratna bagenda. Adi software enda ibaratken perukuren pusuh peraten, ula sempat ia kena virus. Ula sempat ia terlalu banyak data yang tidak baik di dalam, maka akan berat. Ibaratna HP enda, adi enggo melalasa virus bas, maka la banci lang akan terjadi kelambatan proses bas HP enda pe. E maka perlu ikataken jenda, makana software enda, ntah pe sistem, ntah pe pusuh peratenta, perukurenta ndai, harus memang selalu dipembarui alu pengajaren si tuhu. Segelah alu bage banci kari enda mbabai keleng ate dalam bentuk tindakan nyata yang terlihat, enda banci isilakoken. Kekelengen ni Tuhan, kai enda ertina i bas masa akhir tahun jadi perenungenta? Mari kita mulai merenung. Bali nina ndai bas kitab Petrus enda ndai, makana manusia enda desken dukut-dukut. Adi dahndu dukut ya, dukut ah memiliki masa. Amin pe berbunga, tapi memiliki masa. Artina ngatakensa makana, kepeken ada masa yang kita lalui di dalam hidup kita. Lit masa-masa si bentasi kita, apakah itu usia, apakah itu kesempatan. Tapi jenda menjadi perenungan i bas akhir tahun enda. Apakah masa-masa itu kita lalui mengingatkan kita, software tenda harus selalu kita jaga. Hati, jiwa, roh tenda ndai harus tetap sipekena-kena. Sebab bas kegeluhen tenda melala menjagan. Melala menjagan. Engkai menjagan deba? Adi enggo kita berusia, menjagan kesehatenta, menjagan pola makanta, menjagan pola istirahatta. Adi lit jumata umpamana, lit ulihna menjagan, e maka lit si erdahinta, guna njagaisa gelah ola tangko kalak. Anak-anakta kitik denga, lit menjagan, kai menjagan? Perilakuna, ntah pe perukurenna, si mungkin langa banci menyelamatken dirina. E maka i bas akhir tahun enda, yang perlu kita jaga adalah, mari, apakah kita sudah menjaga hati kita? Apakah kita sudah menjaga software tenda ndai? Virus-virus yang ada di dalam hati kita, apakah kita sudah bersihkan? Beban-beban yang berat dalam hati kita, apakah memang kita sudah kurangi, hilangkan? E maka, gelahna kegeluhen si rasa lalap e gundari nari enggo sipelajari. E maka nin kami secara teknis, lit telu si man jagan ntah pe Software tenda ndai si man jagan ia. Telu, e me kap si pertama, e me kap jamu. Jaga mulut. Sebab engkai bagi nina ndai i bas kitab 1 Petrus enda ndai. Maka nina ndai i bas ayat si pe-22-ken, "Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit bas kam keleng ate si tuhu-tuhu, nandangi temanndu sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur." Bukti kasih yang pertama itu adalah apa yang keluar dari mulut kita membawa damai sejahtera bagi orang lain. Jaga mulut. Sebab engkai nina bas Lukas 6, ntah kuogeken man banta Lukas 6 ayatna ayat si 45 ikataken, i jenda isingetken Tuhan maka nina, "Kalak si bujur tentu ndarat i bas ia nari si mehuli, reh i bas pusuh peratenna si mehuli nari, janah kalak si lit jahat ndarat me kejahaten bas pusuh peratenna si jahat nari, sebab kai si ibelasken kalak arah babahna, e rehna bas pusuh peratenna nari." Cek apa yang kita ucapkan selama ini. Apakah itu membawa damai sejahtera? Apakah itu memang identitas, kualitas kehidupan kita, kualitas software tandai? Bage ia. E maka kekelengen ni Tuhan, enda me si perlu sijaga si pertama, jamu, jaga mulut. Sebab engkai, yang keluar dari mulut kita itu adalah gambaran hati kita. Dan yang keluar dari mulut kita itu, itulah identitas kita. Bahasa spontan, si ndusur ndarat bas babahta nari, e me kualitas software tandai, e me pusuh peratenta. E maka guna ngeceksa, gampang saja. Si pertama, kai si ndarat i bas babahta nari nandangi orang-orang terdekat, itulah gambaran hati kita. Kai si rusur belas-belas? Apakah kata-kata peneguhan, kata-kata cinta? Maka itulah gambaran hati kita. Kai si ndarat i bas babahta nari nandangi orang-orang si anggap lebih rendah dari kita? Itulah kualitas hidup kita. E maka kekelengen ni Tuhan, lit sada buku ibaca kami, maka nina, "Think before you speak." Berpikirlah sebelum engkau berbicara. Kata think itu memiliki arti. T yang pertama adalah true. Benar nggak sih? Fakta itu atau bukan? Bage ia. Contoh, idahndu aku mbonceng sekalak diberu umpamana. Pendeta boncengna sekalak diberu, uga pe enggo selingkuh ia. E labo fakta, itu asumsi. Karena kam belum melihat orang yang kubonceng, siapa itu juga kam belum tahu. Tapi ngatakensa makana megati bas kegeluhenta, kita selalu mengesampingkan fakta. Tapi asumsi. E maka think before you speak. Benar nggak sih? True. Bage ia. E maka si peduaken H. Helpful. Bermanfaat nggak? Bermanfaat nggak? Atau tidak bermanfaat? Karena semua fakta belum juga tentu bermanfaat. Faktana i bas berita si baca kita, salah sadana. Ya, ada artis yang cerai umpamana. Fakta memang ia cerai, tapi man kai? Nggak ada guna ketika kita beritakan kujah-kujah, pikir, talo lit artina. Karena tidak berguna, bermanfaat. E maka si peteluken I, THI, inspiring, apakah berdampak? Kai nge dampakna si belasken kita? Apakah itu menjadi motivasi buat orang lain? Apakah itu pengajaran bagi orang lain? Apakah itu merupakan sebuah sindiran? Inspiring. Mari kita pikirkan dampaknya. Bisa saja kita mau mengajarkan orang lain, tapi tidak ada dampak. Bage, sebab kai? La tepat sasaran, bage ia. La tepat sasaran. E maka perlu, sebab bagenda. Terkadang tentu lit baru denga ibaca kami salah sada status media sosial bas katakita.com, nina bagenda. Ketika engkau tidak menyukai seseorang dan engkau mengupdate status, bisa saja orang itu tidak merasa, tapi orang yang tidak memiliki hubungan dengan hal itu jadi merasa. Dampaknya kan luar biasa. E maka inspiring, apa dampaknya? E maka N, THIN, necessary. Perlu nggak sih? Apakah sekarang atau nanti? atau menunggu waktu yang tepat. Bage. Sa lit pengalamenku bage, lit bar temanku. Kerja tahun kami ku daerah Sigarang-garang. Nai tahun 2001. Marga Saragih temanku ndai. Kujah kami, man Trites. Ntah beh kakna man Trites ndai. Kap, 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 kap. E maka reh temanku enda, "Tahu kau apa kau makan itu, Win?" nina. "Apa?" nina. "Bukan sop ini. Apakah ini bukan sop?" "Bukan. Itu tek lembu itu," nina. Mis mutah-mutah anak ndai. Oke. Karena apa? Perlu nggak sih? Adi ntah beh kak temanta umpamana, kari kataken, lang pe jelasken. Trites e bagenda prosesna bagenda. Lo ka perlu kataken tek lembu. Mual-mual. E maka dua wari kami jah ndai lanai ia man. Bayangkan. Perlu nggak sih? Bage ia. E maka si peempatken, si pelimaken ka. Think, THINK. Kind. Baik nggak? Bage ia. Baik nggak itu? E maka kata-kata yang baik itu juga, gunakan kata-kata yang baik. Jangan melukai, jangan menyinggung. E maka kekelengen ni Tuhan, enda me kuakap ia maka ikataken jenda ndai. Kalak si enggo bas pusuhna kin bersih, maka dia akan menjaga mulutnya juga bersih. Bersih si ndarat e. E maka mari sicek. Ketika kata-kata kita tidak melukai, jangan-jangan hati kita yang terluka. E maka i bas akhir tahun enda sirefleksiken sade. Karena apa? Karena software-ta ndai me si pertahanken kita mehuli untuk hidup nantinya sampai selama-lamanya. Erkiteken tisik ngenca waktuta e, e maka mari sipakeken alu mehuli. Em si pertama, software yang menjaga, jaga mulut kita dari hati kita. E maka si peduaken, jama, jaga mata kita. Jaga mata kita. I bas Matius 6 ayat 22, i bas Matius 6 ayat 22 ogeken kami jenda nari bagenda nina kata Tuhan. Gelah nanggo kasih teh, uga mata enda me sangat mempengaruhi. Mata kap tendang kula. Adi terang pengidahndu, kulandu pe terang. Tapi adi gelap pengidahndu, kulandu pe gelap. Dage, adi tendang si lit bas kam gelap, seh nari kal nge gelapna. Mata. Arah pengenehen enda teridah kualitas kegeluhenta. Arah matata enda teridah kebaikan hati kita. Dari mata inilah terlihat apakah kita mengasihi orang lain. Arah matata enda me teridah kal ukurta. Adi idahndu lit sada lukisan, lukisan Mona Lisa. Itu merupakan sebuah lukisan yang paling luar biasa. Maka ikataken pe lukisan yang fenomenal karena tatapannya paling meneduhkan, tenang, damai, dan tulus. Kerina kalak si ngidah gambar Mona Lisa ndai merasakan ada sebuah kebaikan dari karakter dirinya. Mata pinangko pasti tehndu. Mata pinangko selalu dia mencari yang lain-lain. Enda ngatakensa kepeken kekelengen ni Tuhan. Labo terbuali ke matata enda si mewakili software-ta ndai ibas. Bage ia. Software ndai si bas. E maka beda nge tatapenta man kalak si nembeh ateta ras kalak si keleng ateta. E kap maka lit tatapan sinis nina. Tatapan benci, tatapan sayang, tatapan genit, bage ia. Bage me ia kekelengen ni Tuhan. Maka arah matata enda me sieteh ka software-ta mejile ntah lang. Pergermetkenndu, refleksiken i bas akhir tahun enda. Bagaimana kita melihat selama ini? Apakah mata kita sudah memancarkan kasih? Ataukah mata kita memang dipenuhi dengan sesuatu yang tidak baik? Refleksikan. Karena apa? Ini akan membawa kehidupan yang akan datang. Si peteluken e me kap jaka, jaga kaki. Kuja naheta melangkah yang paling ringan, itulah gambaran hati kita. Kalau hubungan kita baik dengan seseorang, maka kaki kita juga sangat ringan untuk melangkahkan kaki untuk menjumpainya. E maka arah naheta enda teridah. Kuja ia melangkah, itulah gambaran hati kita. E maka si terakhir ate kami ningetkensa, arah akhir tahun enda, kita nina Tuhan ndai desken dukut-dukut. Dukut si melus rudang pe nartar. Akan ada masanya dalam hidup kita. Ada masanya nanti kita tidak lagi bisa berbicara. Maka ketika kita bisa berbicara, berbicaralah untuk memberikan damai sejahtera. Karena itulah gambaran hati kita. E maka adi enggo cakap terus rane mehuli, mari sipekena software-ta ndai. E maka akhir tahun enda refleksi. Apa yang kita ucapkan? Jaga mata kita, karena dari mata kita inilah orang bisa merasakan keteduhan, kedamaian, ketenangan, bisa merasakan cinta. Jikalau memang mata kita selama ini tidak memberikan hal itu, kita cek software-ta ndai. Sipekena. Kaki kita melangkah, mungkin kita sudah bisa bayangkan ke mana saja kita selama ini ringan melangkahkan kaki dan ke mana berat. Maka ini menjadi refleksi, ke mana kaki yang berat harus kita perbaiki. E maka bas akhir tahun enda, enda me kari si mbabai kita nggeluh si rasa lalap e. Karena ada software yang diperbaiki dari hari ke hari. E maka, mari bas keluarganta, bas berngi enda, kita saling mengingatkan. Apakah memang mulut kita sudah memberikan damai sejahtera bagi mereka? Apakah mata kita sudah meneduhkan bagi mereka? Apakah kaki kita membawa mereka kepada kebaikan? Bage pe bas kinirsadanta, perpulungen gereja ni Tuhan. Apakah mulut kita sudah membawa kedamaian? Apakah mata kita sudah melihat, meneduhkan bagi orang lain? Apakah kaki kita sudah ringan untuk membantu mereka? Bas pendahinta pe bage. Apakah memang mulut kita sudah memberikan motivasi bagi mereka? Apakah mata kita sudah menenangkan bagi mereka? Apakah kaki kita sudah membawa kebaikan bagi mereka? Enda me kari jadi perenungen man banta. Tuhan si masu-masu, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, terpuji gelar Tuhan, arah kai si menjadi perenungen enda. Tuhan si nemani kami i bas penghujung tahun enda, Tuhan si ngkelengi kami. Reh kami i bas gelar Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Gundari seh kita ku pengakun kiniteken ipindo man perpulungen gelah ras-ras kita tedis. Mari sibelasken. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen. Perpulungen kundul kam. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna. Iherta ngendesken persembahen, mari ras kita rende ibabai song leaderta. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Mari kita ertoto kerna persembahen bage pe ras doa syafaatta. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, i ja enggo itaruhkenNdu kami keluarga lepas keluarga, anak-anak kami, bage pe kerina anak jabu kami. Enggo ipasu-pasuNdu, Tuhan, kerna pendahin kami. Enda kerinana tek kami, keleng ate Dibata si enggo nemani kegeluhen kami. E maka i bas si enda, o Tuhan, tetap kami ersukuten man baNdu. Tole pe Bapa, ertoto kami. I bas kami memasuki tahun 2021 enda, Kam dagena si ngajari kami, gelah tuhu-tuhu banci kami ersikap guna ngikuti tahun 2021 enda, ngasup kami ndalanken bagi si ngena ateNdu saja. Sehat-sehat kami kerinana, o Tuhan, pasu-pasuNdu pendahin kami, berekenNdu rejeki si simpar ku tengah-tengah keluarga kami. Gelah alu bage, Tuhan, kami pe malem ate kami i bas ndalani kegeluhen kami. Tole pe Bapa, ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasu persembahen enda, Tuhan, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe i bas kami si tading, o Tuhan, ajariNdu tetap kami, gelah kami reh beluhna guna ersembah man baNdu. Endam pengarapen kami man baNdu, o Tuhan, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpadanen man Dibata ipindo perpulungen gelah tedis kam. Genduari bersihken dage man banta, ulanai kita ndabuh ku bas kubang dosa, si curnaken dirinta bage pe Dibatanta. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu, alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangta, i bas kita ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam, kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenNdu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabunta, man kade-kadenta, ras kalak si langa nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak, maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende ibabai song leaderta. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku, si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Seh paksana kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage i bas ninta dagena i bas sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, sidalankenlah kegeluhenta i teruh penampat Kesah Si Badia, janah aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergelalun ku tepi lawit. Tuhan si masu-masu kegeluhenndu. Amin. Mari dage ras-ras kita masuk ku saat teduh, saat teduh si benaken. Amin. Jadi kebaktinta i bas berngi enda enggo dung, selamat menyambut tahun baru. Jumpa ka kita i bas wari pepagi, i bas kebaktin tanggal 1 si benaken jam 9 erpagi-pagi. Selamat menyambut tahun baru, mejuah-juah kita kerina. Bujur.